Bonsoir à tous, merci d'être avec nous. On y va pour les titres qui font l'actualité de ce lundi. Elle n'avait que 15 ans et a perdu la vie dans des circonstances horribles. Shaina Ansai, d'origine mauricienne, qui vivait en France, a été tuée et brûlée par son petit ami de 17 ans. Ce dernier n'a pas digéré la grossesse de la jeune fille. Un peu plus d'un an après ce drame, les parents de l'adolescente ont été les invités de Morandini sur NRJ 12 jeudi dernier. Vous les entendrez dans cette édition. Info Soirée vous emmène en Inde ce soir, la grande péninsule en état d'alerte face à une épidémie qui ne cesse de prendre de l'ampleur. La situation devient hors de contrôle avec plus de 300 000 nouveaux cas chaque jour, alors qu'un nouveau variant fait trembler les experts. Et le gouvernement mauricien qui revoit sa copie, pas de travailleurs indiens chez nous pour l'instant. Ils ne sont pas autorisés à fouler le sol mauricien comme initialement prévu pour le 28 avril et le 6 mai prochain. Toutefois, ces deux vols maintenus pour les natifs uniquement. Décès de patients dialysés dans les centres de quarantaine, l'opposition réclame le départ du ministre de la Santé, Kailash Jagutpal. Elle avait 15 ans, était enceinte et a été froidement assassinée et brûlée par son petit ami. C'est l'histoire de Shaina Ansai, une adolescente d'origine mauricienne qui vivait en France. Un an après ce crime odieux, la plaie est encore béante pour les parents. Ils étaient les invités de Jean-Marc Morandini sur NRJ 12 jeudi dernier. Crime et faits divers, la quotidienne est revenue sur ce drame qui a touché la ville de Creil en novembre 2019. Finalman, mo koumans apel li, zame li sorti san so telefonn li. Mo dir, petet ena aste krwasan gramatin. Mo dir, mo telefonn li, sa pa reponn, pa reponn, pa reponn. Ester mo telefonn so kamarad, so kamarad dir mwa koumsa yer aswar, li ti gagn li lor telefonn, li dir li koumsa li pe sorti vitfe, apre li pou rantre, deki li pou rantre, li pou fer li kone. Pi nou koumans fer inpe de resers dan lezanviron, nou pe demann, demande, parski li pa pe reponn, mo tifi pa ti pe reponn telefonn ditou. Anmemtan, mo garson dan pe rantre, parski, bon, li pre kot mwa, ou konpran. Kan li pe rantre, li ti pe trouv bann lapolis siantifik. Finalman, li al sir plas, zot gagn lekor, nou gagn tes ADN, fer nou kone ki nou tifi, me apre, zot finn dir nou ki leta de lekor, li prefer nou pa gete. Depi azordi, li bien dir, ofet, lefe ki, koumadir, nou pa'nn trouv nou tifi so lekor, nou pa'nn trouv so vizaz, pou nou, nou zanfan, li ankor la, li ankor kelkepar, me ou nou esey konpran douler la, li parey kouma le premie zour, se koumadir, li res parey, zis nou pe leve, nou pe fer lesoz, nou pe fer seki bizin. Et depuis ce drame, les parents de Shaina ont fait de la violence envers les femmes leur cheval de bataille, un combat qu'ils mènent sans relâche. Ils ont ainsi créé une association. Ofet, se inpe pou bann feminisid, parski seki finn arive, li inpe kouma bann feminisid, tou bann fam, pou bann fam ki et tue, et bati, tou sa, vous voyez. Se inpe pou larezon osi. Nou gagn preske bizin dir toulezour, toultan, il y a pas d'heure dans la journée, nou gagn bann koudfil, nou gagn bann ankourazman. Direction l'Inde à présent. En une semaine, la grande péninsule a enregistré 2 millions de nouveaux cas, une situation qui devient hors de contrôle alors qu'un nouveau variant affole les scientifiques dans le monde entier. Les images sont terribles, les témoignages aussi. Beaucoup racontent que leurs proches meurent au seuil même des hôpitaux. Le manque d'oxygène, les centres hospitaliers qui connaissent une saturation devient plus qu'inquiétant. Et de New Delhi pour Info Soirée ce soir, le journaliste Monisha Turan Bartal qui raconte le cauchemar du peuple indien. Good evening, Malini. I am reporting live from Haryana near Delhi. मैं आपको कोविड-19 की भारत की Bonsoir Mélanie, je vous parle de Haryana, New Delhi, et je vais vous parler de la situation de la Covid-19 ici en Inde. En ce qui concerne la capitale de l'Inde, il n'y a pas de place dans les hôpitaux pour les patients atteints de la Covid-19. Même en termes d'oxygène, le manque est accru. Comme vous le savez, les patients atteints du virus ont cruellement besoin d'oxygène, mais on n'arrive pas à les soulager à temps. Pour ce qui est des autres grands conglomérats, ça fait plus d'une semaine que les cas ne cessent d'augmenter. दूसरे बड़े मेट्रो सिटी की बात करें, उनमें भी हालात कुछ ऐसे ही हैं। पिछले लगभग एक सप्ताह से पूरे भारत में जो कोविड-19 के जो पेशेंट हैं, वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं। अगर पिछले 24 घंटों की बात करें, पिछले 24 घंटों में 3.5 लाख से ज़्यादा कोविड-19 के मामले सामने आ चुके हैं, जबकि 2000 से ज़्यादा कोविड-19 के मरीजों की मौत भी हो चुकी है। वहीं जो स्वास्थ्य विभाग है, लगातार लोगों से अपील कर रहा है कि आप लोग जागरूक हों। Rien que pour les dernières 24 heures, nous avons enregistré plus de 300 000 nouveaux cas et plus de 2000 décès. Les autorités poursuivent leur appel à la nation pour respecter les gestes barrières. Les experts soutiennent que les deux prochaines semaines seront plus que difficiles pour le peuple indien, car les nouveaux cas ne cesseront de grimper et l'on pourrait avoir plus de décès. Les autorités font tant qu'elles peuvent en ce qui concerne la prise en charge des patients contaminés. Et je peux aussi vous dire que certaines villes sont en total lockdown afin de briser la chaîne de contamination. भी लगातार बढ़ता जा रहा है और उस समय और ज्यादा भी बढ़ सकता है। तो कहीं ना कहीं जो स्वास्थ्य विभाग है, अगर राज्य स्तर पर बात करें या केंद्रीय स्तर पर बात करें, लगातार स्वास्थ्य विभाग भी अपनी हर तरीके से भरपूर प्रयास कर रहा है कि कोविड-19 के जो पेशेंट हैं, उनको किसी भी तरह की कोई समस्या ना हो और हमारे जो देश के देशवासी हैं, उनकी जान बचाई जाए। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं जो संक्रमण है, लगातार फैलता जा रहा है। और कुछ स्टेटों की अगर बात करें, बड़ी सिटी की बात करें, वहाँ के प्रशासन ने, सरकार ने लॉकडाउन लगा दिया है। Et je vous le disais au sommaire, le gouvernement mauricien revoit sa copie. Les travailleurs indiens de Larsen and Toubro qui devaient arriver au pays le 28 avril et le 6 mai prochain, pas autorisés à fouler le sol mauricien. Décision du High Level Committee sur la Covid-19 qui s'est réuni cet après-midi. Le ministre du Travail, Soodesh Callichurn, affirme que le vol est toutefois maintenu pour rapatrier les Mauriciens qui sont bloqués en Inde. Quant aux travailleurs étrangers, la situation sera telle quelle jusqu'à un nouvel ordre. Zot pou rapel ki nou ti'nn pran ladesizion pou fer vinn le 28 ek le 6 bann travayer indien pou le proze de Metro Express. Zordi, komite, High Level Committee, prezide par le Premie Minis, finn zwenn e nou finn assess lasitiasion. E nou finn pran ladesizion a linanimite ki nou pou cancel tou bann travayer manuel pou Larsen and Toubro ki sipoze vini le 28 ek le 6. Savedir tou bann dimoun ki ti pou vini, pa pou vini, sof bann Morisien ki finn al swiv tretman e osi bann stranded Mauritian ki pou vini lor vol le 28. Savedir bann travayer la pa pou kapav vini until further notice, setadir nou pou assess lasitiasion e par laswit nou pou pran enn desizion, me pa dan limedia. Et la haute commissaire de Maurice en Inde dresse un tableau de la situation de nos compatriotes dans la grande péninsule. Maya Hanoomanjee explique qu'il y a principalement des personnes qui sont en Inde pour raisons médicales et quelques étudiants. Un vol à destination de Maurice pour ces personnes se fera très bientôt, dit-elle. Par ailleurs, Maya Hanoomanjee a souhaité donner la réplique après certaines allégations. Mo ti a Moris lane dernier pandan kelke tan pou mo swiv enn tretman. Depi tre lontan, depi debi zanvie, mo a New Delhi, mo pe travay e mo pe travay pou le bien di pei. Mo pe travay dan lintere di pei. Mo pa a Moris, mo pe fer mo travay kom anbasadris a New Delhi e mo kapav dir zot ki mo ed boukou de personn isi. Nou ena bann vol de repatriman ki pe vini. Lamem la, nou ena enn vol tre biento. Me laplipar bann Morisien ki isi, se son de Morisien ki vinn isi pou an tretman. Zot vinn an tretman medikal. E la, zot tretman inn fini, zot bizin retourne. Nou kapav gagn kelke etidian, me nou fer tou, zot gagn zot plas dan avion, me le vol, li pran apartir de Mumbai. Je vous retrouve après la pub. Best wishes from WAS on the occasion of Ramadan. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Dekouver nouvo Milspread avek so wit vitaminn esansiel, enn anbalaz biodegradab ki bon pou lanvironnman, 100% lokal, li disponib partou dan lil, anplis mem pa bizin gard dan frizider. Nouvo Milspread, mil fwa sa. Heartiest wishes from Vadilal on the auspicious occasion of Ramadan. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeubles pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeubles pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ouswa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion asterla e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeubles. Et plus tôt dans la journée, l'opposition contestait l'arrivée des travailleurs indiens de Larsen and Toubro à Maurice, annoncée pour ce mercredi, et parlait de risque après la découverte d'un nouveau variant en Inde. C'était lors d'une conférence de presse animée conjointement par le leader de l'opposition, Xavier-Luc Duval, celui du MMM, Paul Bérenger, et le député Nando Bodha et le leader du Reform Party, Roshi Bhadain. Le ministre de la Santé a également été pris pour cible ce matin par l'opposition après la décision du Conseil des ministres d'instituer un fact-finding committee sur la mort des patients dialysés et estime que Kailesh Jagutpal aurait dû soumettre sa démission par dignité. Minis Jagutpal e fact-finding committee. Bon, sirtou dan leka de bann dialize, nou exprim tou nou sinpati, zot inn viv enn veritab dram. Mo rapel zot ki le minis Jagutpal ti dead against, kont ninport ki lanket. Se enn imiliasion ki so prop gouvernman inn fer li sibir, non selman nom enn lanket, me fer limem al anons sa. E fransman, si li ti ena enn tigit dignite, li ti fini demisione kom minis de Lasante. Quant au fact-finding committee, nou fer konfians lex-ziz ki pou prezide, nou pou get bien ki bann assessors ki pou nome, me sirtou fode pa ki le fact-finding committee sibir le mem sor ke bann fact-finding committee ki finn ena lor Sampath, lor Chumka, bann fact-finding committee inn ankete, mem pa rann piblik, swa met dan tirwar, swa anvoy devan l'ICAC. Aucun cas de Covid-19 enregistré cet après-midi. Les laboratoires du ministère de la Santé ont reçu les résultats pour 566 tests PCR. Ils sont tous négatifs. Le nombre total de cas actifs passe ainsi à 95. Les autorités ont effectué une site visit dans le sud cet après-midi en prévision des grosses averses qui risquent de s'abattre sur l'île dès demain, mais aussi après les intempéries de ce week-end. Le mauvais temps annoncé pour cette semaine pourrait provoquer des flash floods ou encore des glissements de terrain dans les régions à risque. Le ministre des Collectivités locales, Anwar Husnoo, celui des Infrastructures nationales, Bobby Hurreeram, mais aussi celui du Transport, Alan Ganoo, étaient à Souillac cet après-midi, aux côtés des officiers de la Land Drainage Authority, pour prendre des décisions afin de parer à toute éventualité en cas de crue soudaine. Certains habitants ayant été récemment affectés par des glissements de terrain ont fait le déplacement pour rencontrer les autorités. Nou kone ki lasitiasion bann dimoun la inn viv, hein, sa kelke zour la, nou konpran. E kouma lakaz inn inonde, sa lakaz la, mem ankor sa lakaz lot kote la inn inonde, lot kote inn inonde ankor la, tou bann meb inn abime, tou sa, ki vreman difisil. Nou trouve la? Alor la ki nou vini, ki nou fer la, nou koz avek ponpie. Donk nou pou tir delo isi la, enn mezir tanporer ki nou pou fer pou linstan la. Parski la, sa semenn la pou ena lapli, kouma nou kone. Tanporerman, nou pran delo la, nou pou avoy laba, ena enn kavern laba, nou pou avoy delo la, nou zet sa lot kote laba, pou sa semenn la. Apre, lerla lasemenn prosenn, nou bizin koumans travay, trouv enn solision dirab a long term. Ou trouve, se enn travay tanporer ki nou pe fer pou sa semenn la, zis pou depann lasitiasion, e mo espere evantielman, hein, we find a solution which is sustainable in the long term. Et cette vidéo qui circule sur les réseaux sociaux en ce moment, on y voit Alan Ganoo, ministre du Transport, être pris à partie par quelques habitants de Chemin Grenier. C'était ce lundi lors d'une site visit des autorités dans le sud de l'île. Au même moment, le vice-premier ministre Anwar Husnoo se trouvait à Battelage à Souillac, alors qu'Alan Ganoo s'était rendu dans sa circonscription à Chemin Grenier. Sollicité pour une réaction, le ministre Alan Ganoo s'est refusé à tout commentaire. Ganoo, nou pa le tann twa, nou pa le trouv twa, mo frer. Hein, si to donn kouyon dimoun. Enn view, dan lalis pena. Dan lalis vremem ti. Dan lalis pena. Pena, divan mwa, to montre dan so biro. Divan mwa, to montre dan so biro. To dir fer, get enn kou. Pena. Non, non. Wi. To pa ti fer serman Bondie. To pa ti dir mwa daba. Sa mo pa fer dan mo salon kot mwa la. Me twa, ki proze to fer, se dan to sirkonskripsion, pou fer metro, sa. Proposal. To pa amenn twa. To pa dir frakas, dan mo sirkonskripsion, bizin fer sa. Laba, sa, kouma apele, omon la, laba, pe fer proze pou ros pa tonbe. Laba pou dimoun pou blese. To pa avoy proposal avek li. Me ki sinerzi ena ant twa avek li? Zot travay an silo, zot? Zot travay an silo, zot? Hein? Zot travay an silo, twa? Hein? Non, selman tout fason, sa kout to pou vini. Sa kout to pou vini. To vinn tousel. 2 er, 3 er dimatin. Zordi to pran dimoun. Hein? To pran dimoun. Hein? To pran dimoun. To le, si to le mo dir ankor seki ena pou dir. Hein? Non. Ase, ase, daba, korek la. Et c'est ici que prend fin cette édition. Merci de l'avoir suivi. Je vous souhaite de passer une belle soirée. Vous pensez déjà à un succulent briani pour la fête Eid ul-Fitr ? Aux pâtisseries turques Orange Blossom, nous vous recommandons de placer vos commandes le plus tôt possible. Contactez-nous par WhatsApp au 5 818 6002 pour vos commandes de briani et kabsa et 5 794 39 73 pour les pâtisseries turques. Adali, rue Labourdonnais, Port-Louis.